Lelanga nxanye kade ngiqeda umnyaka wo4 ngisemsakazweni ngase ngenza ke la khona. Ngibonga nana into ezikwazi ukuzenza. Ngibonga nento ekwazi ukuthi zenzeke kuwo lo nyaka ngikade ngisemsakazweni leminyaka wesi4. Kusukela ngo2011 kwaze kwa 2015 iso4 lo mnyaka. Ngapha ekamake is47 usekhulile ke iminyaka yakhe yamane yabhaleka nasekhekheni 247. Sesingacula ke. Akayohlala ohlala nini? Weningi. Asajabu aseyigijima. Kwenze njalo ekhekheni lakho. Isebhothini. Kuyacula phela. Susa lengane. Pho indaba kwangevela ngcono. Bekumele nombhuti utshekise kanje. Hayi imkhiphe nolowo nje. Thatha into noma ilokhuza. Litsheke noma sithi inkomishi nje uthi ngalo. Sekuzoba kumpela futhi namakhadi futhi ngemuva. Kuzoba kubi. Nakaba glass emsambe. Oh glass. Hayi bo uDombo engavelini bantu. Bani? Uzuzu. Letheni. Yathanya futhi sazi. Ozalana. Asesefana. Ozalana. Ozalana. Naleli funa tsheke kanjalo futhi. Avela Ama akhuyilike lapha. Uzobona umbhalo. Isolela umbhalo thina esishuthayo. Ha uzuzu cha. Awaze khona ufike kuwena. Uthe uyahamba, uthe sihamba naye. 3 2 go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mambata. Happy birthday to you. God bless you today. God bless you today. God bless you and keep you today and always. Yep, yep.